Ачасен ҫуллахи канӑвне хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси паян чи пӗлтерӗшлӗ ыйту. Кун пирки Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Ольга Голодец ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Канашлура Корея Республикинчи кану лагерӗнчи инкек пирки калаҫрӗҫ. Ольга Голодец ача-пӑча лагерӗсенче хушма профилактика мероприятийӗсене ирттермеллине, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессине тепӗр хут пӑхса тухмаллине аса илтерчӗ. Раҫҫейри ача-пӑча лагерӗсенче канма хӑтлӑ та меллӗ пулмалла терӗ. Вожатӑйсемпе инструкторсен пӗлӳ шайне тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ Ольга Голодец. Ҫитес вӑхӑтра кану лагерӗсенче ӗҫлекенсен квалификацине тӗрӗслӗҫ. Йӗркене пӑсакансене ҫирӗп ыйтӗҫ, явап тыттарӗҫ. Республика Правительствин ертӳҫи Иван Моторин Чӑваш Енри кану лагерӗсенче ачасене йышӑниччен тӗрӗслев ӗҫӗсем иртнине каларӗ. Хушма тӗрӗслев ирттерни хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессин шайне ӳстерет терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.